Esta en realidad es la 10ª fogata que organizamos desde los talleres de folclore e identidad cultural que pertenecen a la Universidad de Río Cuarto. Sí, esto se va a llevar a cabo el día 23 en la costa norte del Río Cuarto, entre las calles Santa Fe y San Luis. Esto va a tener comienzo el día, a la hora 19. Sí, esto se trata de recuperar nuestras culturas populares. Esto que lo venimos haciendo se hacen en distintas fechas. En esta oportunidad lo vamos a hacer en San Juan y en otros años hemos hecho para San Pablo y San Pedro. Esto va a ser algo muy lindo, por eso invitamos a la comunidad de Río Cuarto en general, a los colegios, a toda la gente que quiera participar. Va a ser el domingo, o sea que va a ser algo con tiempo, que la gente va a poder disponer también para que puedan asistir. Va a haber número folclórico, va a haber una serie de actuaciones de conjuntos folclóricos y danzas que evidentemente van a alegrar aún más lo que es esta fogata. El lugar es en la vera del río, del lado norte, entre las calles San Luis y Santa Fe, y convocamos a toda la comunidad, a los colegios principalmente, también a todas las personas que quieran participar, porque, bueno, aparte va a haber cosas muy lindas, ¿no? Como un desfile de muñecos, que eso se va a ver también, y se va a salvar el muñeco que el público designe o el jurado que designe, que ese muñeco va a ser salvado para el año que viene. Se van a hacer barquitos que se van a largar también en el río con buenos augurios y una serie de cosas más. Evidentemente es muy largo para charlar, pero evidentemente así en principio queremos que participen, los invitamos y esperemos que podamos tener una buena concurrencia como ya la hemos tenido en años anteriores.